Módlmy się. Boże, Ty przez swojego Syna udzieliłeś wiernym światła swojej chwały. Poświęć ten ogień i przez te święta wielkanocne rozpal w nas tak wielkie pragnienie nieba, abyśmy z czystym sercem mogli dostąpić świąt wiekuistej światłości przez Chrystusa Pana naszego. Światło Chrystusa. Światło Chrystusa. Raduj się, opromieniona tak niezmiernym błogosławieństwem. Niech ten, który bez swoich zasług raczy mnie uczynić swoim sługą, zechce mnie napełnić światłem swojej jasności.